Damai di dematana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti hati-hati roha dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus tuhatai. Amen. Horas madihita. Hata ni dematana gabe ujakan ni parsaurata di mingguta sadarion. Ima minggu pasapulu sadahon dung Trinitatis. Laos tapaubuk tu pesta parheheon ni pesta puncak parheheon ni ina dohot pesta gotilon ni huriata HKBP Cirebon Timuron. Hujaha madihita sian hata ni debata siap buku Heber 10 tolu ayat pitu saha rodi 10 pitu. Heber bidu 10 tolu ayat pitu saha rodi 10 pitu. Heber 10 tolu ayat pitu saharodi 10 pitu songonom madidok. Ingot tamu ma akan na manguluhok kamu napabuahon hata ni debatatu kamu. Ujung ni perdalanan nasida maberek kamu. Jala tiru hamu ma haporsiaon nasida. Ya Yesus Kristus songonina tuari songonido sadarion. Lausido rodi saleleng ni lelengna. Unang maulo kamu elay laon ni poda na ragam jalan na lain. Ay patut do marhite-hite asin ni roha. Gabi tugu roha. Dada marhite-hite parpanganon. Naso marguna diaka na mga radutisa. Adong do dihita langgatan. Dang marhuaso mangatos yaniakan na marhalado di udung-udungi. Ay di balian di parsaurani do di tutung sibu. Niaka dorbia dung dibuat situ animalim mudari tu bagasan bilut na badia ala ni dosa songonido nang Yesus di balian ni harbanganido ibana marsitaono naasa di parbadiay bangsoi marhite-hite mudarnai di bahini tanapotom ibana tu balian ni parsaroani mamorsan haliaon nai ay danga dong dihita di son hutan nahot alai dilului rohata do narosogot. Marhite-hite ibana mata pelehot toktong tu debata. Pelean puji-pujian. Ima parbuen ni bibir. Akan namarhatopoton goarna. Alai unang maluba hamu mabain na denggan dohop mangulaho nasi ni roha. Ay di halomo debatado akapelean na songoni. Tangi ho kamu ma akan na manguluho kamu jala oloy hamu manasida. Ay nasida do majagay tordimuna. Laos nasida do maralus sugot. Naing mamarlas ni roha nasida disi. Unang mardongan hoy-hoy ay dang ulimunay. Imasaha na. Hamu kadongan hiratar sarupa do. Kiadaan na niadopan ni huriata dohot hita saluhu na kaporsia di zaman non. Dohot na niadopan ni huria di tiki panuratan ni buku Heberon. Dia may ditiki dito suraton na manurat. Dang apalay do guaray se na manuraton buku Heber. Dia dopi huria do akahamawlo dohot akapenekanan dia kaparsauran na sida. Siyan nakanagugo pada saati. Jalada kolat di si. Saya dong doaka panuriran pargagap nanaing dohot manegay parsauran na sida. Nanaing dohonok kudang apala di sinek patorangot tagodang. Di perdalanan di huria penaparpudion dohonok kudo godang donata do biak kahamaulon dohot parsoalan di tonga-tonga di huria. Tabereng ma di tonga-tonga ni arus na begitu cepat. Boy do gudang tahado biak kapoda-poda da boy mangaliluhok kita. Ini contoh remaja dan pemuda ini akan menjadi remaja dan pemuda yang bisa diombang-ambingkan oleh zaman ini karena arus zaman yang begitu kuat dan begitu ketat. Berekamu na manuai. Mulai johamu guardi anak munaon. Ito rielusi do. Idia magumodang anak munaon. Mamerek kamuna, mamereng manang mamereng gadget na. Ima, bertobat kau nak ya. Mereka lebih asik di situ.
Dan lebih banyak pengaruhnya itu yang mempengaruhi hidup mereka dalam banyak hal. HP tabodai taleondo dasor ningoluna dalam banyak hal alai makanan yadopan di nasida itonga-tonga di zamanon. Apalagi nuang akan naposo bulung naro siapa naro mangarato siapa napasogi tuson. Ketika saudara sampai di sini, saudara berterima kasih datang beribadah, tapi banyak tantangan juga yang harus saudara hadapi di tengah-tengahnya kajaman nuaing. Todo ayang guna beruod di huta saya dong ko pipabereng-bereng ko. Anggo sonari adong ko pipabereng-bereng. Lomom naman nuaing. Sude boy manosaki. Na di tengah-tengah ni huria biak kahama uloni dado pido. Boy do hita torus marsaor dalam banyak hal. Alai bere kamu nama godang do boy na mangalinu hokidai baga seperti bion. Boy do isian labukta. Boy do isian secara sosial. Boy do alani teknologi. Alai nau borak nuai. Sahat tu saunari. Godang do pe aka huri atau mengadopi aka persoalan penekanan. Dan boy bebas beribadah. Abi kata utai huri ada 24 tahun. Buang. Tohodo ngasonang behita nuai. Ngatabu. Alai ngasai. Alani molo tuk tapariagi o tujolo. Naing dohonok kubuado hita marhasa daun disi. Alana son naik dokon idongan do. Amak padita. Anggo na borat mengadupi onno aing dang mengadupi halak. Mengadupi na ibagay sa nondo. Tahu dah kamang? Idio borat mengadupi na luaran mang nanaison. Baber kamu nama sagaru futsal juara saya dah sudi. Bahima. Majalo hadiah na pe tok sanga maol. Dak pola ina musimat to nga asa bere kamu jineng dohono kungan niado pan namaol sial luar niado bambusay tonga ni bagas niado bambusay do sial labung dang nahubo to behatsi nion sarupa do di tonga ni rumah tangga ngamaol secara ekonomi ngamaol dalam hal hidup sosial itonga ni jebu pe maol mamasiat tusan to itu kainata balagi keluarga naposo bayak ko jubuhin ya mata ise mau jugul amata do manang naho ise do jugul inata asal medo koko hodo ido alana memang anggo amatao na de alay siya dong go tong ate jibe ko kamu na manuay nga maul siya parhepengon dos ni roha pitong maul aya habi roha mo be jineng dohonok ko amang dohotina unak tabay parsoalam undak tabay sahi bayaw dak kuboto daba ay sipatang go mga dupi naon iko kita dulam jago dak pola da cerita nami majode ho baru neng gudanok ku cerita hon buka-buka majoiso dak pola la alaya sa sada contoh do nek pasahatok ku tuhamu ya mati masih beda motor huda ba naik kontak ngidang mangulu Jei iba na rumah manipas serak may na buah. Ay di do tahe serak may niko. Pas karijo iba na memang repot. Sobo to memang na di inna. Holam mga lusia-lus na yato nganik ko sa halibuti. Lagi do. Alay itong way berang iba na. Ilului madabuah. Tangdapo. HP motor nga mogok. Tapi ya itu lugar di sini di pos apa mi babuhana mau nangin naruaku huzo mana paturehon dabuah badak pola dohonoku haluar mas sekian niku ba jadi te mai suguk nai lau pertanyaan mahami akhirnya inama ayah adu naingonin naruaku bagas akhirnya inam saya bisa lagi karena itu je ya hadoi niku ngadaho be kuci indah anggo au tahe naraku bagasan itu dia be lapatan di be ngasang au pature niku papa sih
buru-buru inna usema de base foto kamu siang gua baga sarrohaku ay huelusi dah dong bela patanda lagi do ayah habidu rohamu alai sepanjak saja butuh pertanyaan saya itu si marohaku hugas motoron kubereng gimana tubuh di sipata natajabu nami otak dan aku baga seperti ay hudo manuai tabaku persoalan holan alani bade roha saya honok ku be pukau ku biak elus nasi sandok ku bereng babuhina cinta ko ni naro aku ngale ya tu siamu do nahudo anggo nama ngoluon do tuan nami persoalan ni boy do godang bertabbat-tabbat dalam banyak hal alai naing do honok ku molong ai boto dok persoalanmu unang beta baibe ngamar pesta puncak nuai so tu ngadong beina akaina hurion na so masipa kulingan nanno namang rugi nai hitao anggo awi torina duko sianima ngalap kutan demi ngahu hapus be ateteku lapatan na boha to ema pura-pura gak ku kenal lah itu ida bana musema aya so susai rohamu alani do di situasi nasongoni alani godang ni hamaulo dohot tekanani diajari Paulus maguriai bohado asa boy dengan berdamai di dalam banyak hal na perjole torido konimana ma ingot tamu nama akan menguluh kamu titik ujangan di kita ayat pitunai alai bahasa Indonesia ingatlah akan pemimpin-pemimpin kamu yang telah menyampaikan firman Allah kepadamu perhatikanlah akhir hidup mereka dan contohlah iman mereka pada muhamu itu ayat 10 bitunak pola hujaha di sobeda atong bolo songoni adong do tolu tanggung jawab tatuakan manguluh kita dia mai ingatlah taatilah tunduklah bedo siapa pemimpin di rumah anak-anak bapak sama ingatlah yang memimpinmu ingatlah taatilah tunduklah tunduk di ngotodo isi bapakmu ang koy sondoang masih ingat ada taati nggak sama dia ini dia mau burjuho tuh bapakmu manang na tuh bapak ni halak coba jawab ke bapak ni halak nggak pernah kau lawan itu benar bapakmu sering kau lawan lihat bapakmu sekarang di belakang nggak ada oh ada di depan oh iyalah jangan paksa ke belakang ada di depan lihat ke depan sekarang tunduk nggak kan ini yang menjadi masalah kau bilang pemimpinmu kau bilang orang tuamu tapi taat pun kau tidak tunduk pun kamu tidak tokenata ise make kepala rumah tangga amata uduk goho tibana Allah saya naik baik doa mata biar kau lihat siapa kakakmu ini mana tolongan nih kenapa memang kau lihat abangmu apa aku bilang abangmu pasti mau itu biar gimana matung amatai promsi amatai lihat apa aku bilang abangmu tunduk sama aku itu nama saya babuti amata bohado rabdos kepala keluarga do hamu jabu wow duko tu inata asa tabereng jo ayaw unak saya taping kiri ibo to hamu na do namasa pigarion ibang son mamabay persoalan ni dang boy dijaga halak pakatayon na boha ngiri do kiadan ngiri ala boha pakuling na sopas nalani na indo honok ku boha do kita sude molo ta hormati do sude akapar saora di ngoluon ta hormati do akan manguluho kita halak na ta do kita iko si jaga pakuling nabi mahita jangan asal ngomong
Anak-anak juga jangan asal ngomong kalau kau hormat sama orang tuamu. Jangan asal ngomong sama bapakmu. Ih, bapak ini gak tahu ah. Kau mau sakit enggak itu? Kenapa kau buat inang kalau sakit? Lihat ini yang harus dijaga dalam banyak hal. Alanido di dalam seluruh persauran nadong dona mangulu hoko hormati. Tuh kasih tua majo usukun. Yarga hoko dona mangulu hoko. Ayah dong go situa rasa pedida. Lido. Situa do ibana alai hatana hata di pedida sudah. Saya ibana do pengalaman naik ngama baca sudah. Bertobat mana saya di dalam. Tuh, dan olah siau. Ai hatani dia batang do mando. Ase mereka kamu nama. Ai buah ruanu ai. Dang las rohamu na mololas rohaku. Buah do. Beima garu aulas rohaku maju paku kamu. Ido inang. Asalas rohani ama ngombang gula-ulau na las di rohana bae sia jebu. Unak pabor hati bana doh bohi na murhing. Lau mau dama ngain nama tau na to kepala burju. Balaho. Ngana muse. Aya na ngapala boleh do to kalimamu na ngapala intonasi na itoru. Ya sudah pergilah tadimu. Oh ngain ngahata jurngang intonasi begijang. Laho. Makasih yang gua nonton dia udah. Bawa indah ham, lepas hadir Messi. Nah, mana musuh? Ayah tu tahu budi. Alani do, molo hormat do tu nama ngulu hoko. Alani do honok ku mana parjolo. Tangiakon. Tae, toke naton. Idia mau godang itangi ho, idia mau godang. Itangnya koko manang nai hatai ho situam. Hah? Dihatai. Oma punguan ni akan nama katai situan ni on. Acuh. Olo doh situa. Alai bahasa hatamu. Akan saya tamer noi. Alani roba ma. Tangnya kon magumudang. Alai dang boy tangnya konoton huju roha. Angkau sebetulnya ada mamer situ dang pala lomoro aku alai to me aku tangnya kom main dang boy sama ni. Molong ai tangnya koko tangnya kom mah. Paduahon, buah muse. Bangun relasi. Unang bae nalo. Ate. Sutungi beko pendita si mangucong ialom. Bae ni bana dongam. Toy ma. Nak sodok pendita garijo merdele do huriau ninda. Ise mando. Ise masu-masu tak tolak mui. Kali no. Toy ma buah bae no na memang na berturun naik go. Alani do uloku do si uloku. Ayo nda ba audak kuboto dah. Adong ko si patahi taon. Boy sudah komentari negeri je. Ay malu mamat taon naruh bigas. Alay holat si duru. Ho majo ketua ada ningon. Bau nang jontong ini mana soni budi. Saya kamu dah alay yang ngoma komentari na jagoan. Alani do honok kudo to hamu dah. Ise na pagodaku makatai bertobat. Udah kuboto dah. Saya mau supaya ulah-ulah kalimat on nuaing. Sebetulnya sian aderai do madok masalah kesehatan. Molo naing natiur rohatamu. Buasa sa itagiho mamereng natiuri na hulong. Katu siya mo lapatan na. Molo naing natiur rohatamu. Buasa sa itagiho mamereng natiuri na hulong. Hola na dong budi. Setur mengaluli hasalan do. Sarupa doi. Mangulu zolma. Saya sahih ni dongan nai bere. Molo naing mapasehat do. Na naing mapasehati do hatamu. Molo bere kuau rupa ni songon na birong. Unak katai birong unang nimmu.
Adong go resek mamang mabay botarda minimal dimmu. Dan itu mah boy rohamu. Mulai bereko mo dongan mi minimal unang dok. Ih, mo ngai unang dimmu. Tawaron odo resek mama belangsing dimmu. Zina budari da wadong menceritaku. Iudang ruas mau udah makan malam. Aka ibu-ibu doh suamina. Si ini rau mau. Isi sahat tu si husuk kumma. Ayah ada uruan namasa di kumato kamatau. Akai na tau namang berahalau martaro alahon. Isian non nau godang moru kiluna. Amar lu balang sikalah to. Jimo nang masada. Irayaho kalahi may dawa. Bay padita majo tangiya ginna. Je usuku malay, do tangiya aku niku. Molo hudok tangiya aku sono buado. Terima kasihlah Tuhan. Sudah ada pemenang, sudah makin kurus sekarang ini molo niku kan buado. Alay mereka kamu nama jonggo dia udah hebatna. Datu mago do resepi bayno daripada makatai. Datu mago nak kanauli hatamu daripada hatamu kanaro taringo tuhala. Buado dia datu mago. Saunari tu perlomba futsal. Boy do gumadang hatamu nadeng kataringo tu panitiaon. Manang natong maha hurangan nai. Baro. Sotuk suma sipak kulinga kamu dah. Asa tabe rengido na manguluon, molo na kuda ko mangargai ko memang dangulo ang makatai na ruanay. Alani hamupe, molo ber kamu ano narong nahurang aku amak torus itor nge do. Kacingi bajumi pendita. Ngara amoroti nimu nge. Unang dok hola ni berko saya adu ber ngapa dita mangaturah kacingi baju na pinang boy urusi mana orang nimu. Kata mo no? Ate lang iya kamang unak pola hamu koramai pen nasongon naman tabu kormune nak kiningan pen tarin na budi. Coba jo salah oti. Barani doho mandok tapature bah. Ido kalima amo manang na doho nambudo. Si banurungon do ay ngau do tidak. Ya begitu. Ai do banado maren dekor holat salah dongan nai. Sene mare budi. Ai wasa bola ibuang. Ia ni lulu makan adenggan. Ngale. Dapat duluan. Iko barani do hita. Gabe halak pembelajar. Apa hudok meda? Nga 27 tahun au dapat dito. Au dang buyang gak remeh. Sianak kasih tuan ay baru pe ku gudang go marsiaja. Dang boy do honok ku ngamalo au. Dang boy do honok ku ngatam matau. Husuk ku mazonay ngadong natamat. Sarupa do rumah tangga, adong rumah tangga natamat. Anggo au do da ngatamat biau na rumah tangga uninna, satokin nai na maunguri. Alayang ko na rumah tangga terus lo marsiajar. Alani ko pasti honokku, siapapun saya harus menjadi pembelajar. Taringo tu manangabe tahu di bagasan ngoluon, asa boyau gabe halak, naboy mangurupi halak, dia kahahurang ada saboyau mameakon diri dalam kualitas yang terbaik. Maka anak-anak juga, mulai sekarang kamu belajar bagaimana menjadi seorang ibu yang baik. Amin. Lihat mamamu. Alanido bape mimpi piat tongate, baik kotongko pa ingo tonate obar tutur pukoda. Peido dah. Ai pemimpin ko do gabe teladan. Dang boy pemimpin hola kata. Irban na pemimpin ko do marhobas na kola si hobasan. Alani dalam situasi apapun ko do barani kita. Bagaimana saya harus memakon diri dalam banyak hal di tonga-tonga ni goluku si ganupari. Asa boyau gabe siti ruon teladan dalam banyak hal. Namangingut iko do sadaran ni seorang pemimpin. Dia iko si hatahon hatani debatan. Setabida di rumah tangga pe iko kumudang gonatoras makatai hatani debatan daripada makatai na ibaga seperti bion.
Bere kamu kita pulangan. Jauh bahasa sadasa do debatai. Alani hatai mai ditiki hudul-hudul, ditiki sehari-hari, manak tiki merdela di pitaho. Nah sekarang remaja ini saya tanya, kalau di rumah yang lebih banyak kau bicarakan dengan mamamu apa? Firman Tuhan, film Korea, pulsa, apa dong? Paket, COD. Siapa di rumah yang lebih banyak berbicara tentang firman Tuhan? Atau di rumah siapa yang ada doa setiap pagi atau setiap malam? Atau bapak siapa yang gak pernah berdoa? Tujuh tangan cepat. Ngadongin dah buti. Ini masih berkamu nama. Mau lo pemimpin doa, apalagi pemimpin roh iko kata ini batado. Itu bandang kau doh honokku doh. Apalagi hita di tonga-tonga di huria iko gumodang doh hita makatai hata di debata senasi. Minimal seimbang. Takoto hola amang dabam marasian huriau na siring laeng do sermo tu resort. Diau takiau lo salile kapan ditauku sermon sampai tulu jom Pak Jom. 2 jam cukup. Sajom makatai hatani debata, sajom mai makatai si hata. Aitor zuku masuk kau situ nuai. Boha, iko selesai honok tado malamo curi makatai hurio. Pajupang gobe minggu naro. Anggo pajupang gobe minggu naro unak pola paksa selesai gorgino curi. Jadi ko tama korisi ko hita isi. Alani hingot iko gumodak kita makatai hata di debata. Sian akan asing. Alani no seorang pemimpin bohano hita terus menjaga honi dalam banyak hal di tonga-tonga ni goluta si ganubari. Nah, alalu aeng tongon pesta pareheonina. Ba suku-sukuku. Pemimpin doa kaina. Pemimpin. Unak bola ragu hokamu. Pemimpin dohamu minimal tu dirimuna imamat orang percaya gabe malim imam tu akadak dana kerap doho takamata alani bolo marsiajar hita sian amsal 30 sadai ibu yang bijaksana nda barjolo iko dapat dipercaya iko kaposan buah amang saksi kamu maju kaina tahun akan habosan do kaina tahun wae 25 molo disi langsung idokon habosan di hebeng au dak situju au molo adong ama-ama dia do manangan-nangani natana adong isocong ni bertobat atau ibu yang memegang itu alaya kaina pe hubaingot iko kaposa ko di hebeng unang nasai masuk nasai keluar rodo isogotin na habe sude alani buado ina matsai rosu menjaga parhebengot di tonga-tonga di rumah tangga songot halak na menjaga ho di dalam banyak hal alana dohonokku do ibulah yang bisa bertanggung jawab mengirim mamereng dia hinariko dia kanariko itonga-tonga di bagas Iban na ber kamu nama bolo dan ngadong ina rumah tangga bisa bergeser. Alani jaga honina noni. Ina dona mampu menagih honi itu banyak hal. Gimana berdulu? Dak saya hola kaposan di hebeng, ina pe ko kaposan di hata. Una asal di pandok katana. Ayadong ko songonon dukon di pandok katanai tersinggung dengan na hoda baida na soyatu si hodo ne bagasar rohakon ay gudang iparu kilo kondo mabaini na jemo lo godak si taono mulo mandok si dohonomu jaga iko kaposan di janji una perjanji koling dok ulahon imana perjolo paduakon seorang ibu juga khobar tu amsali borngi dope nunga hehe ibana managiho na kaulaunna. Nah remaja, mama siapa yang susah bangun? Udah jamita pertanyaan atau hari pas di diskusi songonon.
Ayaw dak kuboto na yung boy do piyak kay naon nang dungo manugo nay itor hatok mangalop pa manariho nariko itong atungan ibagas. Ay sa tabi ngamurahi tanuaeng hola nakadok seraban tuhor mak nasi uduki. Seber kamu murah nay. Inuban na molo taberen ko na jolo molo mga luluy sa da parumahen itor takas do itakasi iboto do mangalop pa. Ini remaja ini kadang langsung sabu dibikin pas di pintu masuk itu, diambil nggak sabu itu kalau lewat dia atau dilompat hola ni lompat toang gohong nggak selesai beho ala sonari bereng mah dah adong kopi dah na berdua kon sonari soibo to boruna petaho mangalop padoh parumen nedak pula wabe asal may boto aha Margofut. Mah. Ay nga iba nanda ba? Ngaulo parumay madok tu si matuana. Inang makan apa? Molo so itu si matuana bawa. Amang, di sini banyak makanan enak loh. Amang mesan apa? Ini baru tu si matuana. Jala bang gamu sero si matuana on. Ang gua udah bah taruli dua gua. Nama lo parumay ku Margofut. Ini mana mo si Sony? Alani yang doon aku tolong ini, anak remaja ini harus diajar. Seorang ibu yang harus berperan di situ. Asa adong tawaricon. Audak kuboto adong do boruado tahena di TikTok na di Samosiri. Hari berkamu dak dana marumur isdi do piri. Kala ceda. Boru situ orang ieu teh. Dak dana go pedawa. Ngana ringkasan lao makna tu balian ibana manu cimiri. Ibana mangalopa, ibana mangaroro tanggina. Coba lihat. Ini tanggung jawab kita. Alani tolong setiap anak-anak di rumah harus menjadi anak-anak yang benar-benar diajari oleh ibunya. Asai boto alau tanggung jawab mah. Ayo ber kamu na manuaing. Jangan-jangan mangalipa ulos na pedangolon. Tolong di rumah ya. Atau di sini saya coba pendeta tanya. Siapa di sini sepatunya masih bapaknya yang pakai atau mamanya? Dan ini adalah tanggung jawab kita. Alani seorang ibu ikon hehe manogot nai. Napa dua ko napa toluhon. Seorang ibu ikut terberita do harajaonna, harajanda di pertukuan. Unang maila bae suami. Toho do adong nasopas. Alay una koma bay suami maila. Ang ganun mangalilak tayo. Ay biar rungay ko dehiano sejam nak kiningan. Kalau mau lelang nanti lihat dulu wajahku. Ngayon ko. Molosoi pas lelangan non isapi ko. Jadi apa itu ko na matay atong joliberang may natay. Kalau iya bebas sojo bahurwa. Itorban standar. Olah ni 5 juta dah banimmu. Sai om. Bas ini mabuti ama. Udah kuboto ngasih mau so kudo iya bidak kuda. Molo sai luar pe amaton ni kokormak do benong. Ise meso ni nata nunggu dah gaji na siya namatay. Manak sebalik nga, amatay dah ngadok karizona, alay natay menghasilkan 7 sudah. Wah, boy do pe hormati pe ko amatay jamu. Pak, pegang dulu tas ini. Nemen siya to. Promosi amatay ulo. Pe namatay memang yo buti tong di. Amang nasi mi. Boy do jangomu amaton, hormaton na. Unang go sitang ni sasak na 3 meter tuginjang buti do sitab buti. Alay amat tapi nang niargan. Ada yang dia matado eh. Isa gabi. Ade. Boy ya kainang. Apalagi kay ibu-ibu perdada na tageleng. Gabi natay datong makipas-kipas buti. Baru maniup handphone. Amatay. Say namatay mabuti ya ba.
Kawan. Oe baba. Tuk tabarwa umay. Namangihud disurduk kodo tangan na tuaka nagale. Abe. Molo pesta puncak iparhehonina donuaeng. Dohonok kumamarhite turpukon. So tungadong ison ina si holi mangging. Anong gusto? Si Gotil Monis? Iya lea. Udah kuboto. Nanangi hodo sudah nasi narimi. Bah. Anggo aduh karena senyum isi nama. Jadi mana kini wak salon. Imah. Anggo tu si marpuri-puri mago. Hapi adok si parasi horon tembuti. Aw saya hudok goda. Lam hebat doa ma marpanarihon mulu memang hebatina. Imah. Alai mulu ngai nai si holi mangging. Aja kamang baru pengalamanmu. Ido ban nagabi adong aman waeng. Manipen dipakai pengah. Ai daripada persoalan no tinata narwana putih. Cepet-cepet di mana ba? Apa labunio. Yeneng dono kuba, toy ma apale pesta parehe ono nate. Na imana perjolo tu si. Harga hokamuna maka na mangulu hokamuna. Napaduahon, Yesus adalah pemimpin yang kekal. Dan adong pemimpin nahot. Semua akan berganti. Adong nahot. Dan adong lau si sepe taho. Ketua parartao pe gati dui. Pimpina pe manang na di dia gati dui. Alai sadhot dia mai ima Kristusi ibana do nahot rodi saleleng ni leleng na ibana do na toari ibana saunari ibana to akatikina na ingro alani molo Jesusi do nahot boy mao hormat to akan mangulungon di portibion alai lo siani iko kiralaom mudo iko Jesus nahotima Jesus na manguluhoko dalam segala keadaan di tonga-tonga di ngolum si ganupari. Alana Yesus inunga di patuduhan di mana pakokoma sebagai seorang pemimpin, sebagai seorang gembala, laho manum si tao sudi. Dia mau merendahkan dirinya serendah-rendahnya. Lalu dia mati di kayu salib, mati. Lalu dia bangkit kembali. Beri kamu nama satu gambaran bagaimana seorang pemimpin yang mau menggembalakan, yang mau menebus, yang mau menguatkan, yang mau menolong, yang mau mengasihi, yang dipimpinnya itu kekal selama-lamanya. Songo dia ibana na jolo, songo nido saunari, songo nido tua katikina na ingro. Ngahudo na kiningan, anggo na di portibion, dangadon na hoton manang na isebe tao, semua akan berubah. Alani ber kamu nama akan masa. Boleh berubah sudah. Teknologi juga berubah. Lalu ajaran juga bisa berubah. Lalu orang-orang yang di samping kita ini juga bisa berubah semuanya. Alani nang dohonoku unang merpaku cadea kutusi. Bohado kita memiliki keyakinan kepada Allah yang tidak pernah berubah itu. Tongom ma pesta gotilon wae. Berkamu nama hinabalga ni pakokopon ni Tuhani. Husukum mazuhamuna. Boha ala ni heba mudo, ala ni malom do, ala ni jagom do, uban na boy ko bertahan sampai sonari di Cilidugon. Daw. Ala ni panarihono ni debatan na luar biasai, na terus manariho kita dalam segala hal. Dia tidak pernah berubah apapun. Ay jok-jok do hitam mengecewakan. Hurok mazono aingda. Piga hali mayar saki ho Tuhani. Seringgo alai torus no iba na manarihoko. Au sugari song gotak-gotak miro hatai. Anong dawoy? Mulai yon anggo tu iba nang asaibi. Sai do. Ayu patino rindosa do. Hamatian. Tuhan itu bisa marah. Molo parmurukon do iba na torus dangano kita na pantas madanga hape taho. Alay mereka muna matuhat tayo honok kuma ido debatana hot satorus imanorus na bagaimana kuasanya berlangsung dahulu
Kuasa itu juga berlangsung sekarang. Dengan kuasa itu juga, itu akan menjadi kuasa yang tetap menyertai kita dalam segala keadaan di tengah-tengah di Portibion. Au sedohonokku duda. Ina marajumaku balgani huasoni debataina majagayau siana karina salpu sadarion jalayakin au sahat tujulu dak pasobon nau. Ala ibana do debatana manopa Portibion do na manariko saluhuna tugo huasonai manaleho nakanariko ibagasan nguluku siganubari. Alani do honoku jangan ada yang meragukan kuasa Tuhan. Kuasa Tuhan itu adalah kuasa yang mampu mencukupkanmu dalam segala keadaan. Apalagi orang muda ini. Jangan khawatir akan masa depan. Allah itu adalah Allah yang bisa menguasai segala keadaan. Termasuk di situasi sonari dah. Ikut tahap Rusia itu. Balga dope huaso ni debata. Sian nasa huaso do hotagogon nadong di Portibion. Alani sotu ngadong di dia petaho na mengandalkan huaso gogona nabinotona doh nadong di bana dalam segala hal. Berbatas sudi. Kau do nakiningan. Dan adong col madaboy meniuk jabatan satorus. Adong col mamamora terus. Dan adong. Sudah berbatas. Ala yang go huaso di debatai. Ido huaso na hotro di saliling di liling. Amin. Napa dua kon janji di debata apa songonido dak ya berobai. Jala dak si mereng bohi. Janji Allah itu adalah janji yang kekal selama-lamanya. Menurut Yesaya Madok 40 sadaya 10. Janganlah takut sebab aku menyertai engkau. Janganlah bimbang sebab aku ini Allahmu. Aku akan meneguhkan bahkan akan menolong engkau. Aku akan memegang engkau dengan tangan kananku yang membawa kemenangan. Amin. Jangan takut. Jangan bimbang. Aku akan menolong. Aku akan menyertai. Dengan tangan kananku. Aku akan membawa engkau kepada kemenangan. Alani molo hiranatalu penuaik Portibion ibereko hiranatalu hoi bagasan golum. Saya harus katakan janji Allah ini adalah janji yang masih berlangsung hari ini. Alani dok batu dirim hutiyuk ma Tuhan baga-bagami pasau masakamu urupi jala pamonang maau di bagasan golum. Amin. Atau molosoni di bagasan goluon ala debatan horo di saleleng di delengna ingo ma bahwa janji Allah adalah janji yang berlangsung terus dalam hidupmu. Napa tuluhon hodo nang holong ni rohani debata saliling di deleng dakya berubah nuni jolma boy berubah holong ni rohana kadarna bisa berubah ang ison na bersahabat bah boy teruskan tal persahabatan munai. Adong go turun naik nga. Basi pata adong go terjol may terbaper. Hula ni ben si parrohonoton. Ima suhay parrohonik. Wer kamu nama ima hajol mau. Ala yang go debata ber kamu nama holong irohanay. Jale ko barani do hitamado. Ngoluku nuaing ma ngolu parbue ni holong ni rohani debata. Iban na ropa pamasmur madok songonon. Tetapi kasih setia Tuhan dari selama-lamanya sampai selama-lamanya atas orang yang takut akan Dia dan keadilannya bagi anak cucu. Isa dari pemasmur do pardoso ibana. Manipil ibana siang lomoni rohani di bata. Alay ber kamu nama. Alay dang diraguhon ibana holong ni rohani di bata. Nanaing dohonoku unak ya hoga behala namurama dele. Itonga-tonga ni Portibion atik pegoda nga kana mau liya dobigo atik pegoda nga kadosa dohot kakurangan. Holong iroha ni debata adalah holong iroha yang kekal selama-lamanya. Auda kubotok kay nang tabudo na ya holongi semangat doi bebani apalagi debatai buas do di bagasa kolong irohana takas doi jo mau uju hari agugotakko dungi alusakku mau. Aku akan menyertai engkau senantiasa. Si tahu doi.
Jala benar-benar dibetudu holong iroy dang buni. Tako to nai kusuku masuk kamat taon. Buang. Boy do takas batudo no holong iroham tu na taon. Dia mah butina. Amat tani se mana musibah na nasugutan dukon mulak ko sa salon. Dukon ni ko penampilan mo sono. Ipusi de jabu. Lewat do songonio. Mahurok mo sono ay ngolo tadado holong iro ha. Bah lembaga goho siap bah. Hawa rugi o madoi. Alay boy do maul. Ape hurok manuaeng holat tado kita bedo semangatnya kena taon. Baima, au nanek kudo hira songoni ma Tuhan itu kita. Ima hebat ni Yesus. Alani pindik may banay bagasan gulung. Napar pudi ma. Parlape-lape adong ko portibion. Alani udah ko terus nadenggan. Sahalinai parlape-lape adong ko portibion. Ibu to hamu do parlape-lapean. Danginganan na hoti. Dangadok parlape-lapean adok pondasina. Dangadok parlape-lapean na torhot hodulanda. Alai parlape-lapean ini naibangun doi dengan cepat, jala bisa dibongkar dengan cepat. Alani portibio pesongoni do. Parlape-lapea doninganan sementara parsatokina don. Alani anggo parsatokina don. Dumodang maho mangulahon nadengkat daripada mangulahon naroa. Saunari, saya dialiling matarge mui bagasang nguluon. Mau pika tahun. Hatani debata mandok konolan di 70 tahun. Dukoni hangaluton. Isai son nang marumur ono pulusia. Halong, amak situ urus deh. Tahu nggak pera? Ai sope ciu do be tornang ono pulusia do inna. Nana ino hono kuber kamu nama. Sudah do. Satoki do. Songon alogo nama ngulus do. Nanti kadoi jamitatai. Hidup ini seperti debu. Hidup ini seperti rumput. Hidup ini seperti bunga. Semua gampang lewat. Sudah murah malos. Bohabe baga nga murah mago. Anggo parsatokina do. Ay wasa polay ko nakanaja hati biulaw. Takoto na yang dan. Ay do hono marsatabi daksuman. Ay mate do hita ujunga sudi. Molo marusung mangoluman no. Bayak kong majo. Hiraha mado hono ni jol matuho. Babe majo. Mado hono na muluman do kokata. Ba memang ubur jodoh hita tuna mate daripada tuna mangolu. Ay molo nga mate boy do maponot to kato. Anggo si manurungod da bay tikingolunan na burjuan non. Habiban na mapabotoy. Alay sa jujur na majo na hudo. Boy do pujian nadenggan do honon di halak tuho siya rohana. Ala ni perbuin ni ngulumon. Ay hamati atang pinoto digero. Alay boy do pasti honokku bahwa dalam hidup saya yang sebentar dan sesaat ini saya harus pastikan hal-hal yang baik harus menjadi hal-hal yang dapat diingat orang semua dalam kehidupan saya ini. Alani, tadala ni mah. Sudah mah kita berkomitmen. Ikon akan nadenggan mah. Alana nga nadenggan ni ber kamu nama muluboy kamu manggotil nuay. Tapasahat itu debata. Omma perbuwe nadenggan naung di jalom siat debata. Alani tapasahat may nuay. Ayam peluk mata yang berdalang. Hai lebe. Mana ngalong besiata abe manangah. Alai suku-sukuku. Ngahira cocok hirohami. Audo honokku do. Utakku na ubalgay bagasa portibioni ma. Danga donggo penadenggan na boy hulay bagasan mulyon. Naposo na sohasea doaw. Itap ni natolap gogokku do na boy hula. Alani neng dohonokku marutang mahita. Di tonga-tonga ni huriawan. Ulahon nadenggan. Molo danga dong besi dohonom mu nadenggan ni huriawan. Hohoma. Molo adong ko buhi patupammu. Saunari patupang. Apalagi dah. Ang gono na pola sa tuluaran. Sakaptan na naeng
Ate maksite saya tulus mak kaluarin benyo molo danga dok si bainom mutusi pahoho budak pagudaku komentari luaran boy do berjanji dah so tunggabe hatam si pikiran di garejo oh danga dong boy majamini siya na sa boy denggal alani manang nabo hape tangi yang gona boy taula alani tapasada tangyakta tapasada hatata asa boy denggal tujulu boy ta berjanji adong mah huida sambil marumutu mutut pasak boleh sini mana mabuti bertu kedan dao udah honok kudo so tersinggung petawamu saya tidak mau capek dengan hal-hal yang seperti itu molo gabi hatam do gumodak sitimbangan HP nabi naimu pedang adong berhentilah adok pesi bainommu alai gabi hatam nama baik godak si pikiran tunggu ngambil lozei ada kamang dah satu kidongo dua molo ditikingolu manon boy haluar na tau ruson mauliate madi Tuhani boy du peta bere alai molo danggoy do ko Tuhani do honok kuma di sisa golukon dang boy huberengi minimal taruku adok taruna dengga kubaen laho pertanggung jawab aku tungolu nau nilehon di dewatai bagasan golukku sigano ba itonga-tonga ni bagas pesongonima mulak mahamuna apalagi songonina paropuan molo danga dong besido honom muna denggat di jabu minimal unang adong haluar hata nama baju ni roha jabu asa taburu matanggai asa denggan itonga-tonga ni parsaurape mari kita berlomba melakukan yang terbaik sebagai pertanggungjawaban iman kita kepada Tuhan. Amin martangi yang mahita. Mau lihat ya Tuhan dihatam naung mamakulingi kami. Nunga dipaingot to kami Tuhan, ditonga-tonga ni akahamaulon. Takanan na huadupi kami. Dang bui moru kualitas ni hajol maun nami. Songon halak na porsia kami. Kami harus hormat kepada yang pemimpin kami. Tangya konon nami urupan nami. Ikolas rohana bainon nami. Asa margogoy bana di ulaun na. Dan pemimpin juga tolong Tuhan berkati. Agar menjadi pemimpin yang penuh dengan cinta. Pemimpin yang menjaga hati. Pemimpin yang merawat iman. Bahkan pemimpin yang mengajarkan firman-Mu. Ikut teladan, ikut sitiruo doa ke pemimpin. Aka pemimpin do kami sudah hobar tuhatam imamat am orang percaya. Pemimpin tu diri nami. Pemimpin di rumah tangga. Pemimpin dia kapar sauran. Asi maroham Tuhan. Molo tuk pemargati sorin na di Portibion. Alaya hodo na hotro di saliling nililing na. Ho mahubay kami na manguluhog ngulu nami. Ala na di patuduho kodo ale tuat pakokopon na macayarga jalabalga di golu nami. Ditobuso kami siyan hamatian ala ni dosay. Gabi malua kami. Ho do ho. Najolo saunari do ho tikya takadena nengro. Ho do huasom. Ho do jajib padanmu. Ho do nang holong ni roham. Dakyamu banoni. Ala ni homa na maringat di kami. Parlape-lape do Portibion. Parsatokinan. Alay di ngana parsatokinanon. Gumodang mahami mabay na denggan. Gumodang mahami mabay na uli. Gumodang mahami mabay las ni rohani dongan daripada juk ni rohana. Gumodang mahami pature-tureho parsaoran. Rapoko maguriam. Mauliate ma di pesta puncak parheheonina naboy di pamasa huriam sadarion. Marsiadu makaina gabeina na haposan. Ina naboy ale Tuhan mangurupya kama manguluho na karumah tangga. Gabeina na terus na marhabiarat tuho. Ina naboy managiho na kanariko di tonga-tonga ni bagasna. Ima na ina na marpangotik. Jalaina na mabenarga ng harajana. Asi maroham. Ipasupasu-hodo ngolu namin sa taon lilingon. Jalanunga hupasahatami parbueni. Di pesta gotilonon. Pasu-pasu mahami. Pasu-pasu akan nauhula kami. Pasu-pasu akan yanakon nami sudi. Soba nami maituho. Taruli mahami di bagasan las ni roha. Ala ni pasu-pasum. Di bagasan Kristus Yesus.
pesta nami sadariope hupasa tami matuho mau liate matuhan tuturi nunuri pasu-pasu kami saluhuna asa sudi kami taruli lasni roha siako mangasahon anakmu Yesus Kristus hupasa tami tangyang namion amen.